Mejuah-juah Mamre si nikelengi Tuhan, Mamre-mamre Surunggun Tanjung Keriahen. Bas berngi enda sibenaken me PA Mamrenta, PA Mamre Surunggun Tanjung Keriahen si layani kami secara online. Jadi ope denga kita bengket ku bas PA Mamrenta, ntah pe guna megiken kerna pengelayasen Kata Dibata, si jadi palas man banta guna merenungken kerna perdalanen PA Mamrenta i bas berngi enda. Makana si pertama lebe mari ras kita rende, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 217. Kitab Ende-enden nomor 217, siendeken kari ayat 1 saja. Kitab Ende-enden nomor 217, siendeken kari ayat 1 saja. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, bania ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagin. Ban tandaina kita kerina si suit, sembah Ia memadin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa, erkiteken i bas berngi enda, enggo iberekenNdu kesempaten man kami kerina anak-anakNdu Mamre, Mamre Surunggun Tanjung Keriahen, guna ngelakoken pendahin pelayanen PA Mamre si ilayani secara online. Tuhan, i tengah-tengah keterbatasen kami, Tuhan, erkiteken pandemi COVID-19 enda, mampukenndu kami, Tuhan, segelah kami banci pulung, Tuhan. Banci pulung guna mpermuliaken gelar Tuhan i bas rumah kami masing-masing. Segelah kerina kami anak-anakNdu Mamre, Tuhan, khususna Mamre-mamreNdu Surunggun Tanjung Keriahen, banci buat bagin, Tuhan, i bas pemberitaan Berita Si Meriah. Karena Tuhan, ketika nari ate kami ndengkehken kataNdu, pasu-pasuNdu pusuh ras perukuren kami, Bapa, segelah ngasup kami ndengkehken kataNdu, bage pe banci pakeken kami kataNdu e, Tuhan, guna pebelangken Berita Si Meriah, bage pe guna mpeteguhi kami kerina, khususna sapih-sapih kami Mamre, segelah ngasup kami, Tuhan, ngikutken Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami. Makana ngerana dage Kam, Bapa, jenda kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, kami erpengendes dingen ertoto. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Kata ni Dibata si jadi bahan renungenta i bas berngi enda ibuat i bas Matius 15, Matius 15 ayat 1 seh ku ayat 9. Kata Dibata si jadi palas man banta, i bas kita ngelakoken PA Mamre secara online enda, ibuat i bas Matius 15 ayat 1 seh ku ayat 9, i bas pustaka kami, i bas Padan si Mbaru halaman 29. Matius 15 ayat 1 seh 9, iugiken kami man banta kerina. Jenari reh piga-piga kalak Farisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Yesus. Nina man Yesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Yesus, "Kam pe, engkai maka ilagarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, Kai si banci ilakokenndu i bas aku nari, enggo kupersembahken man Dibata." E maka, kalak si bage lanai iarusken enghamati orang tuana e. Alu bage, lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, "Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang ras Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si iajarkanna e, e me peraturen-peraturen manusia." Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas berngi enda e me, "Hamatilah orang tuandu." Tujunna segelah Mamre meteh pedah Dibata kerna mehamat man orang tua, si peduaken mehamat man orang tua erpalasken kata Dibata. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas berngi enda kita i bas suasana mperingeti hari ulang tahun Badan Kategorial, Badan Kategorial Saitun si pe-29 tahunken. Jadi sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken Dibata tetap ngarak-ngarak perdalinen Badan Kategorial Saitun. I ja Badan Kategorial Saitun enda, e me badan kategorial si mengurusi, ntah pe si melayani orang-orang tuanta si enggo lanjut usia, si melayani secara spiritual ntah pe secara rohani. Segelah orang tuanta, amin pe ia enggo metua, amin pe gegehna enggo semakin lama semakin berkurang, tapi semangatna guna muji Tuhan, semangatna guna pulung ras-ras sesama Saitun, guna mempermuliaken gelar Tuhan, la bene. Jadi senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, kuakap tek kami, kita enda dikataken Mamre selaku bapa kalak si erkiniteken, tentuna adi ikataken enghamati orang tua enda kuakap enggo jadi bagin i bas kegeluhenta kerina Mamre. Sepengetahuan kami la lit Mamre si nundalken orang tuana. La lit Mamre si la mperdiateken orang tuana. Sebab kai? Sebab palas kegeluhen sekalak Mamre e me erkemalangen man Tuhan dingen erkiniteken man Tuhan. Adi kalak si erkemalangen man Tuhan, uga pe ia ihamatina orang tuana. Sebab kai? Orang tua e me wakil Dibata i bas doni enda. Mamre si erkemalangen man Tuhan, uga pe kalak si tuhu-tuhu engkelengi orang tuana. Amin pe orang tuana enggo la lit nari gegehna, amin pe orang tuana lanai banci ngajarken ia erkiteken kinituanna, tapi tetap ia erkeleng ate nandangi orang tuana. E makana senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas paksa enda, i bas Matius 15 ayat 1 seh 9, i jenda ituriken uga pertentangen antara Tuhan Yesus ras guru-guru agama ras kalak Farisi. Sebab ieteh kalak Farisi ntah pe guru-guru agama ras guru-guru agama Jahudi enda, ia e me golongan si tuhu-tuhu sangat menghormati adat istiadat kalak Jahudi. Golongan enda tuhu-tuhu e me golongan si ia bergumul bage pe si lit otoritasna guna menerjemahken ntah pe guna menafsirken kerna hukum-hukum Tuhan bage pe adat istiadat kalak Jahudi. E makana ituriken ndai i jenda kerna keberaten kalak Jahudi nandangi Yesus ras ajar-ajarNa. Engkai maka bage? Isungkuni kalak Jahudi e, "Engkai makana ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Enda situhuna enda keberaten kalak Jahudi nandangi Yesus ras ajar-ajarNa, sebab kai? Yesus ras ajar-ajarNa e me kalak Jahudi. Tentuna ia enggo ibelin-belin, ibesarken i bas tatanan ntah pe i bas adat istiadat kalak Jahudi. Nah, idah kalak enda bahwa Yesus melakukan suatu hal yang berbeda, ras ajar-ajarNa melakukan suatu hal yang berbeda dengan si niajarken oleh adat istiadat kalak Jahudi. E maka nadina protes kalak enda, "Ope man la iburihina tanna ikutken adat si ndekah, engkai makana la ikutindu, rikut pe ras ajar-ajarndu la ikuti kena kerna adat-adat nininta?" Yesus labo ia sekalak kalak si biasa. Yesus e me sekalak guru Yesus e me sekalak si tuhu-tuhu guru kebijaksanaan, bage pe Ia me Anak Dibata yang memiliki kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Makana kai nina Yesus, "Kam pe, engkai maka ilagarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja?" Iputarbalikken, ilayani Yesus penungkunen guru-guru Yahudi bage pe kalak Farisi enda. Kai nina Yesus, "Kam pe engkai maka ilagarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja?" Ijelasken Yesus ka kai maksudna. Sebab nina Dibata i bas buku ntah pe i bas ajaren kalak Yahudi, nina Dibata, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena la banci lang iukum mate kap ia." I jenda ikutip Yesus kerna pengajaren enda i bas Kitab Keluaran nari. Ape ka i bas hukum si pelimaken, i bas hukum Taurat ikataken, "Kelengilah nande bapandu." Jadi ikembangken ajaren enda, ikembangken kerna hukum si pelimaken enda, "Kelengilah nande bapandu," alu ngatakensa, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena la banci lang iukum mate kap ia." Ikembangken. Engkai maka bage? Sebab nghamati orang tua i bas tradisi kalak Jahudi e tuhu-tuhu iergaken. Sebab kai bagi banina i bas Kitab Masmur, "Ise si ngkelengi bapa nandena, iberekenna me umur si gedang i bas doni enda." E makana di orang tua e, bapa ras nande e tuhu-tuhu mendapat porsi yang besar i bas kegeluhen ntah pe i bas adat istiadat kalak Yahudi. Tapi i jenda Yesus mengcounter kerna penungkunen kalak Jahudi enda alu ngatakensa, "Kam pe engkai maka la ilanggarndu pedah Dibata?" Sebab nina i bas pedah Dibata, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia." Tapi kata enda, firman Tuhan enda, iputarbalikken guru-guru agama Yahudi ras kalak Farisi alu ngataken bagenda, "Tapi nindu ngajar," nina Yesus, "adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata,' e maka kalak si bage lanai iarusken ngehamati orang tuana. Alu bage, lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu." Senina Mamre si nikelengi Tuhan. Erkiteken penafsiren guru-guru agama Jahudi, rikut pe ras kalak Farisi, nandangi kerna hukum Dibata enda, e makana melala kalak Jahudi menyalahgunaken kerna ajaran enda. Aturna menghamati orang tua, jadi iputarbalikken oleh guru agama Yahudi alu ngatakensa, adi lit kalak orang tuana memerluken sesuatu i bas ia nari, seorang anak itu banci ia ngatakensa, "Kai si banci ialokenndu i bas aku nari, kepeken enggo kupersembahken man Dibata." Jadi, katana e, la banci nari ipindo ka mulihi kai si perlukenndu i bas aku nari. Contohna, adi orang tuana perlu kal ia sen me bage, ipindona penampat i bas anakna nari. Oke. Ence reh nina anakna, "Sentabi bapa, sentabi nande, sen si ipindokenndu e enggo kuendesken, enggo kubereken jadi persembahen man Tuhan. Jadi sentabi kal, la banci kusampati kam." E makana nina Yesus e me perbahanen kalak si munafik. Oke. Yesus tuhu-tuhu merawa kerna ajaran si bagenda rupana. Ya. Seakan-akan bahwa adat istiadat kalak Yahudi e, hukum si ibahan manusia e lebih tinggi dari kata ni Dibata. Ya. Enggo lanai meherga ibahan guru agama bage pe kalak Farisi e kerna kata ni Dibata. Erkiteken kai? Erkiteken guna, ya, guna kepentingen kalak guru agama Yahudi bage pe kalak Farisi enda. Sebab kai? Lebih penting lebe adat istiadat kalak Yahudi asangken kata ni Dibata. Sebab kai? Adat istiadat kalak Yahudi ngatakensa adi lit barang-barangndu ntah pe kebutuhenndu ipersembahkenndu man Tuhan Dibata, e maka lanai harus nari kam menghamati orang tuandu. Sebab kai? Ndauh lebih penting mempermuliakan gelar Tuhan asangken menghamati orang tua. Bage kap sekira-kira pandangan guru agama Yahudi bage pe kalak Parisi e, senina Mamre si nikelengi Tuhan. E makana kai nina Tuhan Dibata, "O kalak pekulah-kulah." Ya. Tuhu kal bagi kataken Nabi Yesaya nandangi kam. Ya. Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku sebab undang-undang agama si ajarkenna e, e me peraturen manusia. E makana senina Mamre si nikelengi Tuhan. Ya. Arah isi Pustaka Si Badia enda kita banci erlajar bahwa menghamati orang tua memiliki porsi yang sangat besar i bas pengajaren Kata ni Dibata. Man kai ikat sikataken, "Kupuji Kam, Tuhan. Kami enda Mamre si luar biasa. Si ngkelengi Kam, Tuhan." Tapi sia-sia adi kata e darat i bas biberta nari, adi sitik pe kita la siergaken orang tuanta. Adi sitik pe kita la sihamati orang tuanta. Oke. Baru-baru enda ndai, kunen i bas internet, lit sekalak anak mperkaraken nandena perkara erta warisan. Oke, luar biasa e. Sekalak anak iperkarakenna nandena kerna erta warisan. E makana kai nina nandena? E banci kubereken erta warisan e, tapi harus igalarina lebe. Harus igalarina lebe kerna upahku guna menyusui ia. Harus igalarina lebe piga liter ASI si kubereken man bana segelah ia nggeluh. Bage nina nandena. Banci kubereken erta warisan e man bana. La perlu kita erperkara nandangi harta warisan e, tapi harus lebe igalarina kerna upah, ma sampai ikatakenna upah guna i bas aku menyusui ia, mulai ia kitik-kitik nari, seh ia nandangi mbelin. Oke. E luar biasa nina penungkunen orang tuana, nina jawaban orang tua nandena enda. E makana senina Mamre si nikelengi Tuhan, ya, erkeleng ate nandangi orang tua, ula min sibatasi alu erta warisan. Erkeleng ate nandangi orang tua, ula min sibatasi alu materi, alu ekonomi ras si debanna. Sebab kai? Sebab nina i bas Pustaka Si Badia enda ndai, ya, ola erkiteken ngikuti adat istiadat si ibahan, peraturan-peraturan si ibahan manusia e, itundalkenndu la ihamatindu nari orang tuandu. Hanya perkara erkiteken perlu kal orang tuana guna mindo penampat man anakna, e makana reh nina anakna, "Sentabi kal bapa, sentabi kal nande, si ipindondu e enggo kupersembahken man Tuhan Dibata, enggo kupersembahken ku Bait Allah." Ya, makana ola nari pindondu i bas aku nari. Malah nina kalak Jahudi, nina guru agama Jahudi bage pe kalak Farisi enda kai nina, "E, lan, e kam enggo lepas i bas kewajiban guna menghamati orang tua, sebab kai lebih penting menghormati Tuhan daripada menghormati orang tua." E penafsiran si salah, perpulungen si nikelengi Tuhan. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, bagi nikataken i bas Pustaka Si Badia enda ndai, hamati orang tuandu sebagai tandana kam engkelengi Tuhan Dibata. Kelengi Tuhan Dibatandu. Uga carana engkelengi Tuhan Dibata? Alu engkelengi kalak si ndeher ras kam, e me orang tuandu. Mungkin lit i bas kita Mamre si enggo la lit nari orang tuana. Ya. Jadi uga cara kita menghamati orang tuanta, sementara orang tuanta enggo lanai lit? Ya. Carana e me menghamati kalak si lebih metua asangken kita. Adi la kita ngasup menghamati ia alu nampati ia secara materi, minimal sitotoken ia, sipegegehi ia, sisungkuni kai keperlunna, sipindo man bana, adi lit kam perlu guna isampati, isampati kami kam bapa nande bolang ras si debanna. Adi lit denga orang tuanta, senina Mamre si nikelengi Tuhan, e banci siajarken man anakta uga cara engkelengi orang tua alu idahna kita, alu siban contoh kita engkelengi orang tuanta. Ya. Seorang anak bisa belajar dengan baik dengan cara meniru. Adi idahna kita engkelengi nini tudungna bage pe bulangna, uga pe ia pe pasti akan engkelengi kita. Sebab kai? Bapak aja pun mengasihi nenek, nondong ras bolang, berarti aku pun harus mengasihi orang tuaku. Bage nina senina Mamre si nikelengi Tuhan. E makana ula kita kari bagi nina Yesus man kalak Yahudi en, man guru agama Yahudi enda. Bangsa enda ipujina Aku i bas bibirna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang ras Dibata. La lit ertina isembahna Aku sebab undang-undang agama si iajarkenna e me peraturan-peraturan manusia. Apai lebih meganjang, peraturan Dibata atau peraturan manusia? Lebih meganjang peraturan Dibata. Sebab kai? Palas peraturan Dibata e me keleng ate, pengorbanan. Ya. Palas peraturan Dibata e me keleng ate, pengorbanan, dingen nggit mereken dirina guna ipake Dibata guna ngkelengi kalak si deban, amin pe kalak si deban e la sue bagi ukurna. E makana Mamre si nikelengi Tuhan, sikataken selamat hari ulang tahun Saitun man orang-orang tuanta, ya, sikataken bujur man orang tuanta, erkiteken enggo ipebelin-belinna kita, ipupusna kita, ipebelinna kita, ipegegehina kita, itotokenna kita. Sebab kai? Toto i bas orang tua nari, e tuhu-tuhu pasu-pasu si mbelin man banta kerina. E makana i bas hari ulang tahun Saitun si pe-29 tahunken enda, tetap sitotoken orang tuanta. Segelah kai? Segelah orang tuanta sehat-sehat ia. Adi lit denga, adi kita enggo la lit nari orang tuanta, tetap sitotoken man Tuhan Dibata, segelah kita si itadingken orang tuanta e banci jadi usihen nandangi anak-anakta. Banci jadi usihen nandangi anak-anakta si ngkelengi kita, si tetap erkemalangen man Tuhan, bage pe malang man banta. Makana senina Mamre si nikelengi Tuhan, pedah Dibata si paling mbelin e me ngkelengi Tuhan Dibata, bage pe ngkelengi sama manusia. Ngkelengi sama manusia e dimulai dari ngkelengi kalak si ndeher ras kita. Uga cara kita ngkelengi orang tuanta, sebab orang tuanta enggo lanai lit gegehna, enggo la lit nari, enggo kurang kal pemetehna, ya, enggo seri bagi danak-danak, kuakap kita kerina metehsa uga carana kita ngkelengi ia. Adi banci denga orang tuanta ngasup denga rukur, sekali-sekali sitelponi ia, alu ngataken, "Selamat pagi, Pak, selamat pagi, Mak, me sehat kam? Dibata si masu-masu, selamat ulang tahun ya, Pak, selamat ulang tahun ya, Mak, selamat hari ulang tahun Saitun." Amin pe orang tuanta la sada kiniteken ras kita pe, sikataken saja, "Selamat ulang tahun Saitun." Sebab kai? Sebab i bas kita ngataken selamat man bana, e mereken kemegahen man bana. Sebab ikataken i bas kitab Masmur, i bas kitab Kuan-kuanen pe ikataken, megah iakap orang tua adi anakna erkemalangen man Dibata. Megah iakap orang tua adi anakna tuhu-tuhu ngkelengi bapa ras nandena. Makana, senina Mamre si nikelengi Tuhan, Dibata si masu-masu orang tuanta, Dibata si ngkelengi orang tuanta, Dibata tetap si masu-masu kita, segelah kita pe ngasup kita ngkelengi orang tuanta. Selamat ulang tahun Saitun, selamat ulang tahun man kam orang tua kami, orang tua kami, khususna Mamre-mamre kami si enggo Saitun, Dibata si masu-masu kam, Dibata si ngkelengi kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken enggo iberekenNdu kesempaten man kami Mamre guna mbegiken pedah-pedah si rehna i bas Kam nari. Segelah la lupa kami, Tuhan, tetap menghamati orang tua kami sebagai wakilNdu, Tuhan, i bas doni enda. BerekenNdu gegeh man kami, Tuhan, segelah sabar kami ngkelengi orang tua kami. Segelah sabar kami, Tuhan, guna mpekena-kena orang tua kami. Erkiteken orang tua kami, Tuhan, si enggo metua, perukurna enggo bali bagi danak-danak. E makana Tuhan, berekenNdu kinigenggengen man kami, Tuhan. Segelah banci ibabai kami orang tua kami bas toto kami, banci pekena-kena kami orang tua kami, e tandana kami nghamati Kam, Tuhan, e tanda kami erkemalangen man Tuhan. Pepanken rusur kataNdu, Tuhan, ku bas pusuh ras kegeluhen kami, gelah ngasupna kami nggeluh sue bagi si nisurakenNdu, Tuhan. Enda me toto ras sembah kami, desken kami ku Kam erkelang-kelangken Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, genduari mari rende ka kita i bas kitab ende-endenta nomor 212. Kitab Ende-enden nomor 212, siendeken kari ayat 1 saja. Kitab Ende-enden nomor 212, siendeken kari ayat 1 saja. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap ikataken kami bujur man bandu, erkiteken tetap enggo ikawalindu kerna pedalinen PA Mamre kami si layani secara online. Makana Tuhan tetap sibebanken kataNdu ku bas pusuh ras kegeluhen kami, segelah ieteh kami Tuhan bage pe tangkas man kami, engkelengi orang tua, bage pe engkelengi kalak si deban. E me salah sada cara guna engkelengi Kam, o Tuhan Juru Selamat kami. Makana Tuhan tetap simasu-masu orang tua kami Saitun Tuhan, bas ia mperingeti hari ulang tahun Badan Kategorial Saitun GBKP si pe-29 tahunken. Makana Tuhan si mpegegehi kerina orang tua kami Saitun se-GBKP, khususna pe Tuhan pengurus Saitun Pusat, seh ku pengurus Saitun Runggun. Makana Tuhan si mereken gegeh man orang tua kami enda, segelah ngasupna orang tua kami enda Tuhan, i bas ia enggo iberekenndu tanggung jawab guna mengurusi Badan Kategorial Saitun GBKP, tetap ia ngasup mpermuliaken gelar Tuhan, bage tetap ia ngasup makeken gegeh si lit i bas ia Tuhan, guna tetap mpermuliaken gelarNdu. Bage pe Tuhan, nandangi kerina mamre-mamreNdu pe Tuhan, serunggun Tanjung Keriahen pe, Tuhan si masu-masusa, i ja pe ia ringan, Tuhan si masu-masu kegeluhenna, Tuhan si masu-masu pendahinna, Tuhan si masu-masu kesehatenna, segelah ngasupna ia tetap melayani Tuhan, bage pe ngasupna ia erpengendes man Tuhan. Singetkenndu kami Tuhan mamre-mamreNdu, segelah la lupa kami notoken saitun-saitun kami, khususna saitun-saitun kami i bas runggun Tanjung Keriahen enda. Segelah Tuhan, i bas toto kami Tuhan, tuhu-tuhu tek kami, ijabapNdu toto kami Tuhan, segelah Tuhan tetap engkelengi engkawali kegeluhen saitun-saitun kami. Bage pe Tuhan, toto kami man bandu Tuhan, i bas PA Mamre selanjutna pe Tuhan, Kam ka si masu-masusa Tuhan, segelah pelayanan PA Mamre secara online enda pe Tuhan banci dalan alu mehuli, bage pe Tuhan, kerina anak-anakNdu Mamre serunggun Tanjung Keriahen, ia ngasup ikut muat bagin Tuhan i bas pelayanan PA Mamre enda. Enda me Tuhan toto dingen pengendesen kami. Endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu Tuhan, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajaanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi ndu salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Selamat malam Mamre, Dibata si masu-masu, jumpa ka kita i bas PA Mamre online serunggun Tanjung Keriahen i bas minggu selanjutna. Dibata si masu-masu. Bujur.